to anda me chi nei rotoning ti ke alang like Kongres kali alang like Central Agent lo lapen alang like nonta Youth Congress pu according je ratum masih bagan kelang abang pu atum hansi karbing long arab to anda me chi nei rotoning ti ke alang like Kongres kali alang like BJP agent Central Agent lo lapen alang like nonta Youth Congress pu according je ratum masih press meet padolo alang lihem longhong kelana mate robor bagan kelang abang pu atum hansi alang li press meet pado lapen alang li tum ke do tum ta me voter list done bene lahai sumar tung ke thangta jini ne lapen alang li tum alang li counter ke rotoning ti jong si alang li poisa Dr. Tuliram Ronghang lang penyu si poisa NA pulute alang li rata long cepak lang Jong si cepak lang dhek pulute alang li ke BJP agent lo lapen alang li ke chok che thipik lo lapen rotoning ti jong si Kongres along ke do lapen meeting ke do pulute rata tum East West Karbi Kongres nang kacing hona korting jir tuman tame alang li phan plung langi lapen alang li phan padolong ri onama rotoning ti meeting ke do rotoning ti alang li phan ke Kongres pen plung nangi lapen alang li phan meeting padolong ri lake nili hin pen pulang kali lo lake rat si chini lo alang li ke batai lapen angko karbing long rada phan kacing hon abang pu alidar kali lake alang li angke chu punor rada tum pen tami cingki cetan ta thek lapen alang li ke oglang pong le ponta menme pupo ni than phan si pilaji lapen alang li angke chu ke ari pen chum he samus pen si alang li chocho lapen lason alidar ke nili tum karbing long rata tum accept nang ne lapen alang li phan mang ke rata thingu dia choang nangi lapen Dr. Tuliram Ronghang along tangkai ne purata long non macipak lang kle pulo alang li si adai dolo lapen alang li si dai tu chen vek ni abang pu bang pi atum han me hing nu alang li karbok pen ajone Kongres leader tum tami dakpen kat mang kat lo lapen alang li ke chok che thipik lapen alang li ke non puta munita phan ke underestimate pik lapen lang plok lapen alam intang oi lapen English alam theko pojo ni pen kan ke thek lone alang li laso English alam pu an kening je pen ajoni si alang li bhari chiparoka bhari ke thek kache krong lapen alang li ke rong arlo ta English mari danji rong sor English thek ma borpung tarapung pen chong lang lok sok pen chenglok elitum kisung ke boy arong kami alang li English pen siningje ji alang li karbilam ningje thek thek pu son si ke krong lapen English alam kening je kantong ke thek kantong ka porhi ke dolo ne alang li la tame alang li munit apan underestimate big munit han lang plot la pen ilihin pen ke karbing long rat phan chunong rilo non mat alang li phan Kongres pen expel vek nei expel pe pulote la ke sumrong hang ta tai tu do alang li ta ke chok che thipik lo la pen alang li tame tai tu chen vek nei la pen la pha alang li phaning sai vek nei